Hola, yo soy Mauricio Estrada Gómez, participo en la cajita Tradiciones de mi papá Guillermo Estrada y llevo 35 años participando en la cajita. Mi nombre es Mauricio Estrada Sánchez, llevo 10 años participando en la cajita y toco el tambor. Mi nombre es Jesús Gerardo Estrada León, llevo 7 años participando en esta bella y hermosa tradición familiar. Mi nombre es Luis Estrada Gómez, llevo 25 años participando en la cajita de la tradición familiar y toco la trompeta. ¿Qué onda amigos de Rapidín? Espero que se encuentren muy bien. El día de hoy venimos a grabar, son las 4:06 de la mañana. Hoy sí madrugamos para ustedes, entonces espero que disfruten este video. El día de hoy les traemos un video referente a nuestra tradición dentro de aquí del municipio. Se trata de la caja del grupo de Semana Santa, así que espero que les guste mucho. Acompáñenos en este recorrido. Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, amén, Señor. Te damos gracias por este nuevo día que va a empezar y que vamos a empezar la Semana Santa. Queremos que en estos momentos que vamos a hacer este recorrido, Señor, nos acompañe y nos guíe en este caminar que vamos a iniciar nuestros días de Semana Santa, la preparación de la Semana Santa. Damos gracias por cada uno de nosotros y nuestras necesidades, por dar este apoyo para seguir adelante en este grupo. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La caja es un símbolo emblemático de Metepec. Ya cerca, más de 115 años que se fundó esta caja por la familia Estrada. Entonces el escuchar la trompeta, el tambor, son los inicios que marca la cuaresma en nuestro bello municipio. Amigos, llevamos casi 40 minutos caminando. Pues es un recorrido largo que son aproximadamente de 5 a 6 kilómetros los que se caminan cuando ellos salen. Entonces vamos a seguir caminando. Nosotros nos representa el ir al lado del Señor, o sea, sintiendo el dolor que Él sufrió en su martir hacia el Calvario y en su muerte. Representamos ese dolor, ese sentimiento que Él lleva durante su trayecto del Vía Crucis. Nosotros llevamos ese tono que viene de generación en generación, anunciando lo que es la cuaresma, empezando desde ahorita miércoles de ceniza, y todos los viernes que son que se le nombra los incendios de cada barrio. Y es que seguramente si tú eres del municipio de Metepec, posiblemente te resultará muy familiar ese sonido. Para muchos nos causa cierto temor, pero para algunos otros es más la señal de que Semana Santa está próxima a llegarse. Amigo, ¿qué te está pareciendo esto? Muy emocionante, amigo. Es interesante conocer las calles de Metepec de madrugada, básicamente. Una buena caminata para empezar bien el día. Para mucha gente que no es parte del municipio puede resultar pues un poco molesto e incluso extraño O espeluznante. Pues escuchar este tipo de sonidos más a estas horas de la mañana, ¿no? Bueno, si lo llegas a ver y te da curiosidad, puedes salir a verlos, ofrecerles un café o un pan. Yo creo que se los agradecerían. Yo creo que es algo importante porque pues la verdad es como muy pesado levantarte a las 3:30, 4 y caminar por básicamente todo el municipio, o por lo menos por la cabecera principal. De hecho sí han salido personas, pero no son de aquí, son personas que vienen de otros lados, vienen a una estancia aquí o vienen de paso, y por el momento pues no saben qué tradiciones hay, y pasamos, pues es molesto porque están durmiendo y los despertamos.
gente le causa extraño y le causa pues cierta curiosidad el ver a estos personajes. Y de verdad, si eres nuevo aquí en el pueblo, en el municipio, no te alarmes, principalmente con el sonido de la trompeta, corneta, porque resulta pues sí algo espeluznante, ¿no, amigo? ¿Qué te parece a ti? Bueno, como venimos aquí con ellos, pues no se siente tanto ese sentimiento de extrañeza, ¿no? Pero si estás tranquilamente en tu cuarto durmiendo A las 4 de la mañana y 4 de la escuchas mañana. pasar a estos tipos con una cornetota y sonando, parece alarma, de verdad. sí, dices, Viene me viene Jesús. el juicio. A este grupo de personas, Se les conoce como la caja. Y hay un diablo muy curioso que les va a contar aquí mi amigo. bueno, por lo que yo sé y por lo que ando en otras entrevistas, es porque Bueno, mi papá me comentaba años atrás cuando él inició la cajita con el punto de mi abuelito, que la caja se le empezó a nombrar porque salían a los pueblos más cercanos de Metepec. Iban a los pueblos a recoger ya fuera limosnas, o semillas o el diezmo que se le llama, el diezmo, y iban tocando los tambores y decían, ahí viene la caja. Entonces lo que comentaba mi papá, que de ahí se le empezó a llamar pues la caja a la cuestión de los tambores. pues bueno, amigos, espero que les haya gustado este recorrido. Es un poco largo quizá, pero vale la pena. Entonces, bueno, para ustedes díganos qué les pareció, coméntenos aquí abajo, déjenos su opinión. Si tú eres del municipio de Metepec, pues cuéntanos qué es para ti, qué representa el escuchar a estos personajes. No olvides suscribirte, darle like y ayúdanos a compartir. Muchísimas gracias, nos vemos hasta la próxima.